shoot the ball on the egg. We have to make it yellow.วันนี้ทำเค้กกับซูเปอร์คัพเค้กยังไม่เคยวันนี้พี่ขินทำอะไรให้เส้นได้หม้อข้าวแค่เอาช็อกโกแลตมาวางทิ้งเอาไว้ก็แค่เอาช็อกโกแลตวางไว้5 ชั่วโมงก็โรยผงโกโก้ลงช็อกโกแลตเสร็จแล้วเอาแช่ช่องฟรีซเสร็จแล้วใส่กลิ่นช็อกโกแลตเสร็จแล้วเอามาฟรีซอีกสาก่อนพี่หินโชว์เพื่อนหน่อยเพราะว่าคินเป็นคนที่เรียนก่อน Full like this and then use another hand to hold this one and then spread it. Good job. Okay, put inside. One. How many we need? พี่กินรู้ไหมรู้ใส่ผงโกโก้ลงไปโอ้ไอ้กันปั่นเรียกนะmove it full. Yeah. Be careful and move it out. Spread it. One more time. Good. One. Yeah. Be careful. Okay. You need to drink some water or go to the toilet. You can tell me, okay? Alright. โอเคพอก่อนพี่คินค่อยๆซีเพราะว่าเดี๋ยวมันหนักเกินไปค่ะพอละ just half yeah okay gonna turn can you help me scoop and tap like this good yes okay it will be spread into you nice put it more until and we're gonna add lemon juice in. Can you squeeze the lemon juice by yourself? Yeah? Okay. Yeah, easy peasy lemon squeezy. 7 blind mice. Look at that. How to hold the lemon. Look at the cream. Can you? Wow, good job. You wanna taste some? We're gonna shoot the ball on the egg. Just bang it on the table. Like, good job. Use your hand to open the Disgusting. Don't play It's baby egg yolks. Don't play with the egg. It's baby egg yolk. It's clean. Vanilla extract. Oh, yeah. 4. Okay, give it to him. Oh. You disgusting. Okay. Why did that? Okay. Now what? It looks thick. Can I help? It's too much. Yeah. What? Too much cream. Your power. Okay. Now it will be. Be gentle. Be gentle. ตอนนี้มันจะไม่เหนียวแล้ว Be gentle. จน
That's Good. Ooh, it looks like coffee. And you put. Yep, I'm gonna put the whole thing. Yeah. Smells good. Yeah, Yummy. Yeah, it's yummy. please. Beaten. Not even disgusting. No. Okay. เบาๆ I like cocoa powder. ถ้ายังเหลืออยู่ในโบว์ล่ะ ประมาณฮาฟก่อนนะ ประมาณฮาฟ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปอันต่อไปก่อน โอเค โอเค เราไปอันที่ 3 ก่อน โอเค มันเหลือเยอะเลย and move it like circle good like that you wanna try it you wanna try it look at it okay just a bit I really go I told you ใช้ครีมในการปีนแล้วอยู่ Okay, let me know. Let me know. Mấy phò. Yes. Okay. ล้อเล่นพอแล้ว